Kon o fogole in way demi-finale ken poids lourd ke, diggante Boubacar Diédhiou a gen saate fa Bambougar, Mame Ndour a gen saate fa Mbasisloog. Buuju ten qualifié au final a fo am xena ten ref Boubacar May le premier demi-finale fe. Mame Ndour a gen saate fa Mbasisloog, Boubacar Diédhiou a gen saate fa Bambougar, demi-finale poids lourd kam ngel maak ne Njongon Diak. Njom ne koy no monsieur le maire Amath Touré, maire Diossong. Abdou Ngoɗo ten faru no Pambake, o xenan ten faru no Kimake, a refa nene ndeysaan ɓi saate fe yo. Mame Ndour a meɓanda, Boubacar a faña, final fe yooɓ keer. Mame Ndour, Boubacar Diédhiou. Mbokk yi, ñoo ngi ci deuxième demi-finale diggante Mame Ndour ak Boubacar Diédhiou. Mame Ndour mu ngi dëkk Mbasisloog, Boubacar Diédhiou mu ngi dëkk Bambougar. Ngir sa molom ndeysaan bu jongi noonu di yëngal géew gi, moo dem final. Mbaye Marie la moo doon yëngal géew bi léegi, moom le grand champion de di Mame Ndour a xota Jafa. Mame Ndour a xotaan, Mame Ndour a xotaan, Mame Ndour Boubacar Diédhiou, Mame Ndour a xotaan, Mame Ndour Boubacar Diédhiou, Mame Ndour a xotaan, la ilah, Mame Ndour Boubacar Diédhiou, Mame Ndour a reta fo ten, Boubacar a faña. O kiino kiin damam ba paax, o kiino kiin damam ba paax. Demi-finale poids lourd, Mame Ndour a gen saate fa Mbasisloog, Boubacar Diédhiou a gen saate fa Bambougar. Mame Ndour a xe jema ɓeka xoox Mame Ndour a Mame Ndour Boubacar, Mame Ndour Boubacar, Mame Ndour Boubacar Diédhiou kam ngel maak ne Njongon Diak. Boubacar Diédhiou Bambougar a ɓeka xoox a njom ne yooɓ keer yaal tolo ɗika ndef Mame Ndour Boubacar, Mame Ndour Boubacar. Mame Ndour Boubacar Diédhiou. Mame Ndour a xotaan, Boubacar faña. Ho a final fe fela, demi final fe ɗomata fela. Mame Ndour a xotaan, Mame Ndour a xotaan, a faña. Mame Ndour a xotaan, Boubacar a tafo ten. Mame Ndour a xoña. Oh, ndeysaan, arbitre a leya dene ngar yo kam, arbitre a leya dene ngar yo kam. Mbokk yi, demi final bi tàng na diggante Mame Ndour Mbassis ak nga xamante mooy Boubacar Diédhiou Bambougar. Deuxième demi-finale, Buuju moo qualifié finale. Mbokki internet yi, arbitre may na leen.